Uriani Tuhata Tapujima Tuhata Marede Mahita Sian Bukede nomor 20 Sian ayat 1 Jesus Hamirodison. Hite gorni debata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni ton di perbadian na tumupad langit dohot tanaon. Amen. Luluhon maau ale debata, jala perbadahon badaku dopak bangso na sodaulat roha. Say palua maau sian bawa si ulahon si paoto-oto do adek kelon. Ay hodo debata harorwan dia hagogoku. Tongos mahati urammu dohot ati goranmu akan namano guau pataru au tu dolok ni habadiaunmu dohot tu ingananmu. Haleluya. Martang yang mahita Ale Tuhan debata amanami na di benua gijang para si rohana sumurung. Nama dok mulia ate mahami tu hosian nasa rohanami. Ala dileu ko anak muna sasadai itu hamatian humok popami. Asa una magu na porsia di ibana. Alai asa hangaluan na saleleng nileleng na di nasida. Tatap mahami ali amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus. Nagabi habadiaon dot ati goran dihami. Sesa madosa nabi salut ala ni pelean na sundinggan. Na pinilihon na humop papami. Say paeleng mapinggol mo tutang yang nami. Jala asima roham dihami. Marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji matuhata merende buku ede nomor sia ayat 3. Puji holong niro.
Tangyo kamuma patik ni debata, ima patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo, audo Jehovah debata, ninna debatatta. Dang jadi marakup au bainonmu debatam. Dia do lapatan ni, oddo. Ikonu biar rohatta, jala humolong, jala upos mida debata, asa mida nasana adong. Ido sahatna, rap mangido gogo mahita tu debata, lau mangulahon na humbar tu patik nai. Ali dan debata, saya parangkui mahani. Tapuji matuhata marhende buku ede nomor 172 ayat 1 ayat 2 O Yesus panodang. Potima dosata. Ale Tuhan debata amanami na di benua gijang. Hodo na patupahon hasisan ni dosa dihami halak na dangolon. Marhiti-hiti anak holongan ni roham. Saya sima roham dihami akan mengarsakon dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohan nami hasisan ni dosa nami. Leon matuhami to dimna badiai. Asa udang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marhapor siaun. Lao mangko tappon nasa dosa. Dohot roha portipion. Asa hupasat hami diri nami tuho. Gabe pelen na mangolu jalan na badia. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigima hata baga-baga taringot Tuhan sesani dosa. Molo tung adong manang isi namar dosa. Adong do pangodiatta di amai. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala ibana do pertingganan taringot tu dosatta. Alai dada holan taringot tu dosatta.
do taringat tu dosa ni salut portigion. Hasangapon ma di debatan ni kijang. Amen. Tapuji ma Tuhata marhite buku ajen nomor 123 ayat sada najuk pangau. Tabuka ma bibelta jalata jaha ma hatani debata naga beturpuk epistel tuhita di mingguan imanata surat di Yesaya bidu 40 memukasian ayat 10 1 ayat 20 sada. Yesaya bidu 40 memukasian ayat 10 1 ayat 20 sada. Masika sorin mahita majahasa. Songonot do hatani Jehova. Naung mangalehon dalan di laut, jala dalan balobung di bagasan aka aik nadoras. Dangtar bahesa behe, pidom do nasida, songon sumbu nong mitok. Paingot-ingot hamu akan nama sana jolo, jala unang we pikiri hamu akan narobi. Nunga polang matumbur nuaing, tungso tandaon muna mai, songon do tahe, bahenok kumadalan di halongan, akabatang aik di tano bakal-bakal. Pasangapon di aka binatang di ladang maau, aka gopul doon aka pidong uto, ay lehonok kumaaik di halungunan, aka batang aik di tano bakal-bakal, mga lehon minum bangsok kunahupiliti. Ima bangso na menjadi huni di au, mamaritahon hamunawku sobut. Ima sahat na, martua mahalak na tumangingon hatani di bata, jalanu pepsa. Amin. Tapi gema edde puji-pujian siankur virtual agape.
Mari te buku ede nomor 220 sada ayat sada dot ayat 4 martua do namar haposan. Tindakon maha porsiatai, songonahina tindakon ni dongat tasa porsian di sadok pertipion, rap mahita mandog. Au porsia di debata Jehovah. Au porsia di Yesus Kristus. Au porsia di tondi perbadia. Amin. Tatangihon mati tingni huriata di bagasan minggu sedarion. Uria nahina holongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Sonari tatangihon ma tikting ni huriata di bagasan mingguon ima minggu 3 April 2022. Naparjolo guarni minggu. Guarni minggu ta sadarion ima diguari minggu judika. Dohot topik Kristus do pandang si tujuan. Napa duahon jadwal parhobas. Namar hobas di parmingguan manogot. Ima amang pandita Erwin Marpaung STH.
Pandita HKBP Binong Permai, Amang Pandita Haris Tanda Huria Sitorus STHMM Marhobas di Parmingguon Manogot pukul sia 00 WIB di HKBP Kodia Tangerang. Na patuluhon pertangyangan wek di hari Rabu 6 April 2022 masuk pukul 20.00 WIB di Patupa Huriata do pertangyangan wek na parjolo di wek Jerusalem di bagas ni keluarga Amang P Pak Pahan Inang Boru Nainggolan na maringanan di Perumda Sana Indah Blok RD Sada nomor 10 sia Bonang. Napa 2 tahun wek Nasaret di bagas ni keluarga Amang J Limbong Inang calon situa K Boru Naibaho na maringanan di Perumda Sana Indah Blok TC Onom nomor 20 Sada Bonang. Di Pangido tu sude ruasni Furia HKBP Bonang Indah tarlumobi na adong diwek nabe asaria mandohoti partangyangani napao paton parmingguon kesehatian keluarga mamuka di hari Minggu 10 April 2022 naneng ro di Patupa ma parmingguon kesehatian keluarga di Huriata di bagasan tahun kesehatianon dan di Patupa sahali sabulan sino sohon tu sudeda dana sikola minggu pra remaja dohot napo sebulung asamar minggu dohot hundul rap dohot natoras hombar tu jadwal para mingguan wek nati notopon ni Huriata di para mingguani namar hobas papungupelian dohot haret tahun ima keluarga sian ruas hombar tu jadwal ima a parmingguan napar jolo pukul 6 WIB wek Bethlehem b parmingguan paduohon pukul 10 WIB wek Jerusalem c parmingguan patuluhon pukul 17.00 WIB wek Nasaret. Di parminggoni tapasahat mapelian keluargata marhite amplop parolopolopon keluarga songon tanda lasni rohata di pangaramotion ni debata di bagasan keluargata pilihan parolopolopon keluargaon laho manupahi tuha porluan diakonia sosial ni Huriata tapasahat ma peliatai di bagasan lasni roha palimahon soso marpardumuan tu bulan Ramadan manang bulan puasa ni akadongata sinosohon ma tu sude ruas ni Huriata asa saling menjaga unang mangan manang minum di lingkungan humaliang gerejata naponopon pakobasion para mingguon pilihan para hepengon dohot torop ni ruas naro di para mingguon nang salpu boy mata jaha di file nah naeng di pasat Huria nah naung di pasat Huria marhite WA grup manang WA keluarga pribadi. Napa pituhon selamat ulang tahun parhalado rap dohot ruas ni Huriata pasaton selamat panjang umur go lasni rohama sude ruas ni Huriata nama ulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe sian tanggal 22 Maret 1 tanggal 3 April 2022 hatan itu hata si peopota ima natar surat di sada Yohanes 4 ayat 10 di bagasanondo holong ni rohai dada hita maka holongi debata ibana do maka holongi hita jala disuruh do anakna bahin pardengganan pasaehon
dosata. Aka guar-guar na marulang tahun hatu tubuh, dohot marulang tahun hot ripe, boy mata jaha di file na naung di pasahat huria marhite WA grup manang WA keluarga pribadi. Songoni matik ting ni huriata di bagasan mingguon, di batama mamasu-masu hita. Huriani tuhata, naing bagi utama barita nauli, na pinatol hasni na posona, marede mahitasian buka ide nomor 404 ayat 1 ayat 2 unako sadina holom. Pasada rohata martangiang mahita. Masailah situtu do rohanami yang ledebata Jahoba. Laho pasahaton haumlateon ni rohanami nang puji-pujian hasangapon tuadopanmu. Allahu pakilalaho kami do pangaramotiommu nang pasupasum. Di nasamingguon dia kaulaon nami nang dia kapardanan nami. Marhahi pasod do hami saat tutikiot Tuhan. Boy hami ro sana kainganan nami. Marpungu hami muste di bagasan joromon. Nalahu mamuji ho Tuhan marhite parmingguon nun. Pasu-pasu maparsauran nami dohot ho parsobon nami tuho Tuhan. Jal pasu-pasu rohan nang pikiran nami. Neng majalo hatam mahami. Mian mahatami di bagasan rohan nami. Jalamar parbuay, pinargoguan ni todim parbadia, margogo mahami, mangulahon na hobar tu hatam. Atong pasahatami ma, tangiang namyon, holang ibagasan guarnya nakmu Tuhan Yesus Kristus, martangia kami tuho Tuhan. Amin. Horas ma dihita. Dihita saluhut na amanami na nami na dibagasan joroon, dohot na dibagas na mulutong adong na madohoti parmingguonon marhite channel YouTube HKBP Bonang Indah. Ta jahama hatani debata nagabe jamita di minggu judika minggu sadahyon iman atak surat di Filipi bidutolong mamukamay san ayat 4b saha rodi ayat 14 masikat soring mahita majahasa. Ay molo diripu deba adong si pangasahonon na di pardagingon dalam auma niyan. Garang dorohaku mangalilehuyay so hasurahan di hatigoran na siyan patik.
Saluhu na do tahe huetong harugian, tumibakon hamuliaon ni panadaon di Kristus Jesus tuhaki. Ala ibana husiakon saluhu nai jala orbu korbu doi huetong asa huomo Kristus. Asa hutada ibana dohot hagogoon ni haheheon nai. Rodi hasasaur tu aka haposuhon na. Dinagabe sa pangalaho au do ibana di hamamate nai. Aka naung sanga hutakupi manang naung gabe sundenggan. Alai sa huyahi do anggiat tartakupawi songon naung tinaku ni Kristus Jesus siaw. Odo tahe huhalupahon na di pudiku, huyahi akan na di jolo, do papadangi do hupuspus, do paupa hamonangan, na siyan pajawon ni dibata siyan gijang di bagasan Kristus Jesus. Ima sahana. Hurian itu hata na hinaholongan di bagasan goar ni Kristus Jesus. Adonggo tolu pase partikian nang tadalani na sedang tadalani dohok na naing tadalani to akatiki na mangihu. Na parjolo ima tiki nasalpu masa lalu ima sejarah manang kenangan di hita. Masa sekarang manang pertikian sesonari ima kenyataan manang tiki parasian. Masa nanengrong ima masa pengharapan. Jadi dia katik-kitik kinasalpu begodang do aka masa lalu nata adopi. Begodanggo aka pengalaman nata adopi. Jalaboy do pengalaman ni gabe guru yang terbaik di ngoluta. Jalaboy do pengalaman non dia katiki nasalpu naboy si pangasahonota. Jalaboy do nata alami dia katiki nasalpu na sapola perlu si ingoton. Alama bain arsak mambai jut ni roha. Alanino ikon boy mahita mamilah-milah. Dia do na perlu si ingotota sian aka sejarah nasalpu. Dia do na perlu si udutata tu aka ari-ari na mangihut. Ay songon na nidok ni halabatak na pinuka ni da parjolo si hutonon ni nang parpudi nina. Jadi saya donggo akan naung leleng boy doi ihutonon ni akan aparpudi ala denggan jala une jala uli ya. Jala adonggo na ta alami dohok naung ta jalo di ngolutaon da boy pangasahonota di ngoluta. Nah itu dah au dope anggo sakitaan nina kan iya. Anggo au do pankuna do nina. Iya. Ala adong di bana kesuksesan sian opung na pe nunga paradongan. Iya, sahat tuan akon na museng akan na sukses. Iya, akan na murah sahat tu partikian ope. Betong songon ya tong meningkat. Jiboy doon sian na jolo pe satu sonaring. Baboy doon adong si pangasahonon na dingoluna. Iya. Jadi molotung adong pe si pangasahonot tadi ngoluta akama kainang didok surat ni Apostol Paulus tuhita songonina sinuratna tu huria Filipi ala huria Filipi ima na ringkas do mangurupion. Ringkas mangurupi huria na asing. Luwoy ma di pakobasion ni Apostol Paulus maseringkas do huria na di Filipion lahu mangurupi. Apostol Paulus. Jadi molotong ipangasahop pe pangurupion nai ido Apostol Paulus ma molotong adong na mangasahon
di pardagingon ay adong ko si pangasahonoku di pardagingon. Lamaw ma ni Apostol Paulus. Di pajojor ibana mahadiryon na isi do apostelo. Di dok kuma di ayat 5. Tarsuna diari pawaluhod daw. Niasyan bangso Israel, marga Benjamin, halak Heber. Tubuh ni halak Heber, halak Parise, maghuton patiki. Garang doro haku mga lelehuryay, so hasurahan di hatigoran na siyan patik. Alay nang parutungan hiyan diaw haruguyat doi hujujur ala ni Kristus. Ya. Jadi molotong adong pesian huria si pangasahonom muna lamau ma ni Apostol Paulus. Ala siya pardagingon Apostol Paulus adorak so ditaku Kristus ibana bah ibana do vetong dari patujolo di halak Yahudi. Ala si orang teolog don na berpendidikan. Apa si Saulus siyan do guarna ada orang so ditakut ya. Jala sude aka patik di keagamaan na di ulahod de jala tekundo ibana jala mangihuton agama na nang pe mga lelay halak Kristen bahkan membunuh termasuk na sangat terlibat ibana di parmate ni Stefanus. Badang hasurahan dirajumi rohana di hatigoran. Tikos de. Iya. Na di rajumi hiyan parutungan doi na boy si pangasahonon na kehebatan na kebagaan na dirajumi sa lelengon alay dung ditakup Kristus si ibana dung ditada Tuhani ibana dirajumi ma si suada do hapel nahu pangasaho sa lilingon si suada doy. Harugian doy. Bahkan dikoparho do songon orbuk doy. Nah boy hu pangasaho sa lilingon siyan pardagingokku siyan hadiryoku. Sude dang marlapatan noni. Dung hutada Kristus. Jadi hamu akadongan saha porsiaon ternyata naboy ta pangasahon di ngoluta hagogoon molo margogo pehita gostong do pe botohota sehat do pehita iya molo adong do pe dihita huaso naboy memerintah si A si B jala huasoon olo dipake laho melakukan sewenang-wenang tua kahalak na asing jala molo adong pe si pangasahonon na di akapabainan na tunang asing nang ditonga-tonga ni Huria molo dangalang au ay daksaw ti pimbangunan ni molo pe di pangasahon no ni alay dung ditada Kristus ternyata dang boy ibana song ni so ala ni Kristus Jesus dia tujuan ni hita mangulu memang perlu do tanikmati na deportibyo. Tujuan ta mangolo memang perlu do hidihita. Kesuksesan perlu. Hagabion perlu. Hasangapon perlu. Hamoraon perlu. Jala Tuhan Yesus bukan anti kekayaan. Lo modo rohara asa mamorah hita. Jadi molo penunga tercapai noni di ngolutaon rajumat tamai molo so ala ni Kristus dang dapat hite. Dang dapat hite. Jadi molo mencapai tujuan hita di ngolutaon tarajumi maholan ala ni Kristus Yesus do boy mencapai tujuan. Jadi molo nunga pe tercapai tujuan ta sinakingani dang naong sikok rupani dang naong sahat hita tu tujuan nasa siktong na tujuan nasa siktong na di hita naong mangihuton Tuhan Yesus Kristus ima haluaw ito tujuannya alan ito hamu akadongan sa porsiaw akan naong manada Kristus
jala akanau dipatikos dibenarkan oleh Kristus, ido nasahat ketujuan imahalual jala na totong porsea tu ibana alani sedia do tadauta Kristusi molo nang pakaporsea ibana na pasti nang manada Tuhan idoi nang mangihuton Tuhani pasti nang mananda Tuhani doi akan naong mangihuton jala porsia tu Tuhan Yesus pasti nang itada do iban dang mungkin ihutonoton na so tinanda dang mungkin haporsiaon na so tinanda jadi partinadaan taringot tu Kristus boy doi tatada alani naong tabige barita taringot tu Tuhan panadaon taringot tu Kristus boy dalam takas tatada ibana alani pabahenamna di ngoluta huasona di ngoluta lam takas panadaota isedo Tuhani alani hamamatena lahu mokop hita jala nahehe siya namati lahu patupahon haluaon lam takas matatada Tuhan natahaporsiyay jadi hita akan nang mananda ibana nang mangokop hita nang mangalehon akan narikot di nguluta akan na pamalum hita siyan pasahiton akan na mamasu-masu kaulauta nang pamalup paluaho kita siya ragam yaka parmaraan danga dong na boy hape pangasahonokku soholan asini rohane. Jadi halak nang takas manada Kristus doho pabahenan na doho huaso nang beragam ni pasu-pasu na pinasaha na danga dong ni mga sahogogui. Danga dong halak na madabu tu bagasan gijang ni roha. Justru nang manada Kristus si lam tercapai pe akasita-sitana aka rencanana tercapai ikolam masyarakat ni roha doi dia dopan ni debata jalalam patutoron ni do dirina dia dopan ni debata ai di hati dakod do anggodang ala ni Kristusi dang boyo songonon ido akahalak nang manada takas Tuhan rajuman na doi niya dang gabi gijang rohana rupani molo ibana pe kesaksesani sa tunuay ngati lam naik rupani posisina lam mangerbang akaw sahana dang na gabi lam sobong ibana pinakulinga pengaulo ruang igu gabi hirado pak gijang kan ay da alay akan naong manada Kristus nang tinakup ni Kristus ibana dang adong naboy pangasahonon nay iya jido hamu akadongan hangoluon ni aka nang tinakup ni Kristus Jesus nang pedi ibanaon portibion huomo salhu portibion ang gumago do todiku au major mananung mangol nina do iya jadi na pinangasahon ni Apostel Paulus yan na dianggap si Rabun dido ibana ma di ayat 14 huhalupahon ma dari dipudiku dihalupahon may siyan pardagingon na boy si pangasahonon na nasalelingon na dirajumi hautungan doy kehebatan na hajaguan na dihalupahon iba na may dido Apostel Paulus ma huyahi akan na dijolo do papadangido hupuspus do paupa hamunangan na siyan pajoon ni debata siya gijang di bagasan Kristus Jesus Kristus do padang si tujuan Kristus padang si tujuotay. Jadi molo Kristus do nagabe tujuan akhir ni ngoluta padang si tujuota bagaimana kita menyikapi akan namasang bohado hita laho mamake akan na pinasahat ni debata tu hita iko tapake may laho pasu-pasu tu akan na humalia naido ikot tapargunahon may sude aka unsur-unsur na dong didirita na pinasahat ni debata
pasangapon ibana. Dang mga luluy hasangapon ni dirita. Alay tao hasangapon di debata Jehovah. Kristus ma padang citujuote. Alani hamua kadongan sa haporseal. Molo Kristus do padang situjuon, Kristus ima na terutama jalan na parjolo tabain di ngulutaw. Unang ko pilihan terakhir Tuhani. Ay ang gusto ngo ni marsahi ma sa dahalak ngay ponis dokter. Basahi mo ba nga stadion lanjut ina. Itori ipangasahod do huwang na. Ibuan piga koper tu dokteron. Berapa yang diperlukan dokter supaya saya sembuh? Ini ada uang. Mau berapa biaya yang diperlukan? Siap, ada tersedia. Ina. Jadi Roma dokteron ahamay dokon. Kami hanya mengobati. Kita berdoa. Tuhan yang menyembuhkan. Memberikan kesehatan. Nina. Dasa lelingo boy do ipangasahon at tongwang nay. Niya. Ido na terutama di nguluna. Dupe buntuon, dang boy ipangasahon na hepeng na si piga emon, aya kan? Aya. Badang boy hape ang pamalupos sahit din na. Jadi nomor terakhir akhirnya dia balik tu Tuhan ni. Unang jolo sampai songoni baru sadar hita tabain Kristus nomor sada di nguluta. Saleleng dang adong na posa di nguluna, saleleng dang adong na suboy adopan na, baru pe, bah Kristus do hape, sa siktong na nomor sada dina. Jadi molo Kristus do padang situjuon, di nguluni hitan na manghunto di bana, nomor sada matabain Tuhan di nguluta. Unang nomor terakhir, ay sadar tidak sadar hita jok-jok do di ngulutaon, parjolo do gogot tatapangasahon. Parjolo do hamalaot tatapangasahon. Parjolo do akasinadongan tatapangasahon. Dupe buntui daktar pangasahok kita pe kembalilah. Mulat ma tu hatan Tuhan. Mulat ma museng tu Kristus Yesus. Dung buntu sudenay. Dak songoni ngolo-ngolo ni akan natakas mananda Kristus dak songoni. Alay dari awal yang terutama yang pertama toktong di ngoluna Tuhan itu nomor sada. Tuhan itu nomor sada. Jala saya do dipaingot-ingot ibana di rohana arian nang boringin. Ya. Hamua kadongan sa porsiaon na mabain Kristus toktong dia dopana, dia tahu menempatkan dirinya di dia ibana. Ya. Jadi molo pe kepala hita di perkarejuata, baunak tabain hita dia dopan di Tuhan ni audo kepala Tuhan. Nina iya. Molo pe kepala ina taon di pakarejuan na utibo karejo na titil na posisi na siyan amangi. Iya. Unang anggap atong inang na kepala atong di tongan di bagas, ya. Iya. Jadi tahu menempatkan di mana kita. Iya. Molo di pakarejuan tapi kita uluan inang molo di bagasta ikon uduk do hita tu kepala keluarga. Ido akan naong manada Kristus ditanda nang dirina. Ya. Unang dirajumi amat tay do kepala, beli sa kepala inatay. Ido kan? Anong muna sa ngoni? Amat tanah do camat, hapero ma inataon behira bupati. Distir. Ya. Na manada Kristus ditanda nang ibana. Ini dia sadenggan sudah berdalan. Hamua kadongan saha porsial, molo songoni do hita di parngolo taon, tatada isi do hita dia dopa di debata. Dangarong sebenarnya hita na layak. Dangarong na pantas. Molo siyan hadiriota sa perdagingota. Alay alanau jino ni Kristus si hita, di parah hita, dipakai hita. Molosian pangalaho ni si Saulus adora so ditakut Kristus, ise naulo majaloi gabi apostel. Ya, ise. Dang pantasi ay si pamate si lelei
hala Kristen di. Bakal si Stefanus pe pamatay do, inaon na do. Alani do sempat do daktar jalo rohani hala Yahudi ibadah da gabi apostel. Doon magabi perberita nauli na mga lilay hala Kristeni nina. Yeah. Ima molo siya perdaging ta. Alay manangisi pe hala manang songo dia pe masa lalu nii molo nunga ditakup Tuhani ibadah dipakai Tuhani ibadah dangan naboy manudati. Jalahak ni debatado lah manakop manangisi pe. Jadi molo tatolak dong na ditakup Tuhani, na dipindim Tuhani, na manolak Tuhani do hita di sini. Ya. Alay tarajumi ma hamu akadonga saha porsiaon. Pabuah hita saluhna na dipitori Tuhanido. Dibenarkan Tuhanido gabi halak na sitong. Molosian hadirion do perdagingok tado semua orang tidak ada yang benar. Semua orang berdosa. Habar tu akadosa na taulamay. Dangadong na yes, dangadong na sempurna hita. Lahu mangulahon patik ni Tuhan. Tapi karena Tuhan yang membenarkan kita menjadi orang yang benar. Toktong mamangulu hita di bagasan hasitongani. Ala hasitongani ima Kristus Yesus. Na di bagasan Kristus Yesus di bagasan hasitongani mana toy mampu totong mangulu di bagasan ibana. Akan na mangulu di bagasan Tuhan ima na toktong mangula hobar tulomo ni rohana. Jala di parah Tuhani dipakai Tuhani mo gabes tidangi ibana. Maka tidakon haheheon hamamate ni Kristus na humokop ibana nang makokop portibion. Alani hita nang tinakop ni Kristus do hita. Akan na pinilit ni Kristus do hita. Asa gabes tidangi ibana tonga-tonga ni portibion. Tapake ma sudah na pinasahat ni Tuhan itu hita. Gogo na pinasahat na, hahipaso na pinasahat na, nang akasude na adong di ngulutaon, tapake may laho pabalgahon goar ni Kristus Jesus. Di bagasan uduk ni roha, do serek ni roha mahita toktong, laho mangula, ulaw ni Tuhani, dito nga ni bagasta, di huriyaw, nang tuwaka na humalyang hita. Unang adong, halak ng madada Kristus si madabu, tu hagijangon ni roha. So nga parohaw ni Kristus Jesus do parohaw ni aka naong hinokop na do naong tinadana. Bahkan didok so nga biru-biru na tinogo to pamotongan. So nga nima panguloyon ni Tuhan Jesus. So nga nima ng pangulyota di Tuhan. Tapatuduhon mahasatiyaw ng pangulyota laho toktong marsoba tu ibana. Di paso-paso Tuhan mahita. Amin. Martangiyang mahita. Mauliate maali di bata Jahuba di sobahon rohanami tu adopan mo. Nung hutangiyo kami hatam Tuhan. Na toktong patuduhon panguloyon nami tu adopan mo. Di bagasan uduk ni roha do serek ni roha mahami. Mangulak ka siulaw nami Dangadong ternyata naboy hupangasahok kami di adopanmu Tuhan. Molo dilehok ko pe di hami hahipason hagugoon. Dilehok ko pe di hami jabatan pakarejuan na denggan nang sinamot na masigudang Tuhan. Dung hutad dahami Tuhani. Dangang boy hupangasahok kami ay dang boy dapat hami no ni Tuhan molo soho na mamaso-maso. Alani homa Tuhan nagabi nomor sada toktong hubay kami di ngulu namin. Pasu-pasu mahami laho makanguluhon asin ni roham ng hatigoran ng pinasahat ni. Jala pasu-pasu hami laho mamake sudah saluhuk na pinasahat mi Tuhan. Hupake hami may laho pabalgahon guarmo asalam marsanga marmulia guarmo marhiting ngulu nami. Debata Jahuba marhuasa doho laho manakuk manangisipe nanayang pakyomo gabi ula-ulam di tonga-tonga ni Portibion. So ang Apostel Paulus adorang so ditakubho handang tama yan niyan ibana. Alay manangisipe manang bohape latar belakang ni dipakehodo Tuhan. Jala gabi Apostel na balga ibana na pararaton harajaon mo sa hatuliat Portibion. So nido nang hami Tuhan. Molos yan hadirion nami do dang tama hami Tuhan. Si huton ho, hodo na mamilit hami,
manang bohape masa lalu nami, manang bohape dosa ng panglahon nami, dung ditakup ho kami Tuhan, dang dijujur ho sa luhut nai, bahkan argado kami sa luhut na diadopanmu Tuhan, pake mahami, nagabe ulam na matolpang, di tonga-tonga ni Huriamon, tonga-tonga ni keluarga ng humaliang kami. Ali Tuhan paso-paso ma Huriam hagabepebo ng indaw, sude ruas ni Huriam ng parhalado, asam margogo kami mangula, akaulaw nami di Huriamon. Paso-paso ruas ni Huriam na dibagasan parsahiton, ina nami nyo na si tohang borusiyahaan, na pemulihan sa hatutikyon, amang esi hombing borpanjaitan o pujaidan doli, nyo nya hutapea borusiyahan, nyonya manulang boru marbun pemulihan ala sahit kanker payudara, suangsoni dialopa Agustina boru lubak tobing pemulihan ibagas kecelakaan dia katiki tiki nasalpu Tuhan. Pasu-pasu masaluhuna ruas ni Huriam na dibagasan parsahiton, asam marhamalumon na sida marhahipasot Tuhan, suboto kami sian hodo mual ni hamamandu hahipaso ni pasaha ma Tuhan tu ruas ni Huriami. Akan na marulang tahun hatutubo do ulang tahun hotripe. Paso-paso Tuhan ruas ni Huriamon. Paso-paso keluarga na. Lamtabay hahipaso ng hagugoon di nasida. Nang ragam ni paso-paso pardagingon ng partodiope tabamudo ihut tu umur naong taba di nasida. Tuhan sude aka ulaw nami hupasahat tami tuho. Asa paso-paso marparbuehon na dinggan na godang pasikopo mo man ang akan narikot dingolo nami si ganupari akan nagale pargugoy ma Tuhan aka namale akan namanguas na sodapotan si panganon Tuhan say homa na marmudu-mudu ngoluna say lehonom mudo aka silas ni roha dingoluna aka namarsak na marukil apuli Tuhan lehok pakrimon na mangulu di nasida. Naka natading maetek na sumarama na sumarina kadadanak Tuhan. Homali Tuhan na masumasu parmudu-mudu mudo ngoluna jalalehonomu akan narikot di ngoluna si ganupari Tuhan. Ali di bata Jehovah pardosa na godang dohami. Mauliate ma alanunga mate Kristus Jesus jalahehe senamate lako paluahok kami senhamatean ala ni dosay. Atong hupasahat kami masadok ngolunami daging nakton dinami ng tangiang namyon. Holan di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami Tuhan. Amin. Taparade ma edeta laos tapasahat ma peliata marede mahita sian buku ede 510 alu marsinondang di bain Yesus.
Tatangnya kolma tahun tua do panni di bata. Ale di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni salut sileong lehon na denggando nasa ulibasa na moliutus. Hupasa tamima senani lehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na khusus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami pilihan non. Patibulhon harajon mulitong-atongan ni huriam doh di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam tadahami gudang silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok muliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajon. Say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehomatu hamis darion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa di dongan lamar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangalan. Tajaloma pasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata mahita. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina tuhita. Jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina tuhita. Jala di pasaur homadamena tu toditabi.
Kami sian parhalado, tim musik, tim IT do song leader, pasahaton tu hita saluhuna. Selamat hari Minggu mari hita. Shalom. Horas, horas, horas. Untuk Nabosa Bulung, kalau bisa kita ngumpul dulu di sekretariat hari ini. Ay